Senina ras turang, maka menai kebaktinta, sipuji dage Tuhan arah Kitab Ende-enden 313 ayat 1 ras 2 ibabai organis ras song leader. Pulung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Reh min Kam, o Bapa si mulia, gelah kerina badia jadina. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen meteguna, kiniteken mepaguna. Wari ras berngi enggo ibentasi, keleng atendu tetap nemani. I bas berat Kam lalap nampati, i bas susah Kam si ngelayasi. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguhna. Mejuah-juah man banta kerina. Malem ateta i bas penemani ras pengarak-ngarak Tuhan geluhta. Banci denga kita bengket ku berngi peempatken pekan penatalayanenta. Tentu e jadi sada keriahen man banta. Sekali enda kita ercakap kerna paksa si payo. E me paksa si ibereken Tuhan man banta, lako si isi ras si pakeken, rikutken si ngena atena. Tek kita maka Tuhan enggo ngaturken kerinana alu mehuli. Mari dage erpengendes kita man Tuhan arah pertotonta, ertoto kita. Isembah dingen ipuji kami Kam Tuhan, Bapa si mulia si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas berngi enda Bapa teridah denga keleng ras lias ateNdu, tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, maka kami pe kerina lit i bas mejuah-juah. I bas berngi enda Bapa, seh ka kami ku berngi si peempatken pekan penatalayanen GBKP Runggun Deli Tua enda. E maka, o Tuhan, Kam dage si hadir ku tengah-tengah kami. I bas menai kebaktin enda, ras ka pe kari pendungina. Kerina kami si muat bagin i bas kebaktin enda, Bapa. Organis, song leader, tim live streaming, liturgis, bage pe kemahenNdu pendeta kami si kin enda kari mbabai kebaktin, dingen nehken kataNdu, Bapa. Pegegehi ras perlengkapi kemahenNdu, Bapa, gelah kataNdu si isehken arah babah kemahenNdu enda, Tuhan, banci jadi ciken gelemen i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bena-bena nari seh kedungna, Tuhan, Kam dage si jadi sukut i bas kebaktin kami enda. Reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan alu rende ka kita i bas Kitab Ende-enden 340 ayat 1, 2 ras 7, ibabai organis ras song leader. Ersembah perlu i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah e pedah kata Dibata, kehaga Tuhan bas kegeluhenta. Isuruh Tuhanlah kita ersembah, peturah penggejapen si meriah. ncibahken mehuli. Mari ersembah Dibata si dahi, cidahken ukur erbahan mehuli. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si ngaturken kerina paksa-paksa. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap nehken keleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si numpak-numpak kegeluhen manusia. Perkuah ate Dibata Bapa ras AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ngaloi Jesus, "O Nande, labo man aturenndu kai si man bahanenKu, paksaKu lenga seh." Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 335 ayat 1 ras ayat 2. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. La lit asup la gegehku, ndalani wari-wariku, guna rentugap Dibata, si perkuah ras erkuasa. Pertoton mentasi paksa-paksa si bereken Tuhan sibahan alu responsoria. Useken min keleng atendu man kami tep-tep erpagi-pagi. Gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah umur geluh kami. Bereken min kami kemalemen ate. Bereken min kami kemalemen ate. Seri dekahna ras tahun-tahun kiniseran si enggo inanami kami. Cidahken min perbahanenndu man suruh-suruhenndu. Bere maka idah kesusuren kami kemulian kuasandu. O Tuhan Dibata, pasu-pasu min kami. Gelah ulih kami i bas kai si idahiken kami. Sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden nomor 298, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Incan matawari enggo rdap nerangi kerina negeri. Jumanta pe Sabah, galan si merata, mehuli teridah. Wari-wari geluhku e pe pemerendu ijujurkenku. kelepenndu, ermengkak ateku bekas penjayamndu, pujin man bandu. E pe pemerendu itujurkenndu, ermengkak ateku bekas penjayamndu, pujin man bandu. Turang ras senina, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 2 Petrus 3 ayat 8 seh 9. 2 Petrus 3 ayat 8 seh 9, bagenda katana. Tapi, o teman-temanku si kukelengi, ola kam lupa si sada enda. I bas Tuhan sada wari bali kap ras 1000 tahun, janah 1000 tahun bali ras sada wari. Tuhan la kap melet ngelakoken kai si enggo ipadankenNa, bagi lit kalak si erpengakap bage, tapi saber Ia nandangi kam. Sebab la ateNa sekalak pe ikernepken, tapi gelah kerina min jera i bas dosa-dosa nari. Sibarem kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Ipuji ras imuliaken kami Kam, Tuhan, Dibata si Mada Kuasa. I bas genduari enda enggo ka seh kami taruhkenNdu i bas wari si peempatken Pekan Penatalayanen. Tuhan, malem ate kami, meriah ukur kami, Bapa. Genduari kami pe kerina, Tuhan, ersikap guna megiken KataNdu. PesikapNdulah pusuh, ukur, bage pe pemegi kami, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu tangkas sibegiken kami KataNdu, si pesehndu man kami arah kemahenNdu pe. Bujur Bapa, ngerana dage Kam Tuhan, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badiata si jadi bahan renungen ntah pe khotbahta i bas Pekan Penatalayanen berngi ntah pe wari si peempatken enda, e me i bas Pengerana 3, ayatna si 11 seh i bas ayatna 15. Bagenda katana, "Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man bangku seakatan ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhku. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si bahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi seh jenda. Jadi man banta kita kerina i bas wari si peempatken enda, kita ipersingeti kerna paksa-paksa si ibereken Tuhan Dibata man banta i bas kita ndalani kegeluhen enda. Adi siperdiateken i bas perdalanen kegeluhenta i tengah doni enda, kepeken kerinana lit paksana. Lit paksa wari perudan. Lit ka paksa perlego. Enca adi siperdiateken i bas erpaksa-paksa e, kerinana i bas doni enda labo ka lit si kekal. Seh maka i bas sada waktuna pe lit ka limit si banci idalani i bas dalani kegeluhen enda. Bage labo hanya manusia, tapi kerina i bas doni enda pe. E makana ntah pernah nge kita rukur, ntah pernah nge sipergermetken pe, ise nge si erbanca paksa-paksa enda? Apakah itu hanya merupakan kejadian alam? Apakah itu merupakan suatu teknologi si enggo ilakoken ntah pe perbahanen manusia i bas perdalanen kegeluhen enda? Adi siperdiateken paksa-paksa si lit bas doni enda pe, i bas kegeluhen manusia, bage pe si doni enda, nai-nai nari. Janah si luar biasa, seh paksa genduari enda paksa-paksa e lalap bage. Lalap lit terjadi janah labo berobah. Paksa berngi, lit ka paksa suari. Paksa erpagi-pagi, lit ka paksa ciger, keraben, ras si debanna. E maka, adi sirenung-renungken, berarti ada yang membuat, ada yang mengaturkan, i bas si e, i bas guna kerinana enda. Seh me bas kesimpulenta, si kerina kepeken, enda me ia kuasa Dibata. Dibata si ngaturkenca, Dibata si erbahanca, i bas perdalanen kegeluhen bas doni enda, seh maka kita kerina manusia, anak-anakNa ngidah, maka bage kepeken belinna kuasa ras kemulian Tuhan Dibata. Bagem si iperdiateken penulis Kitab Pengerana e me, gelah min kita pe banci kepeken ngidah janah ngejapken, maka kepeken i bas paksa-paksa si lit i bas kita e pe, terbeluh kita makekenca, alu bage i bas kita ndalani kegeluhenta, kita jadi kemulian man Tuhan Dibata, seh maka kita pe banci ndalani kegeluhen enda alu la sia-sia. Sebab Kitab Pengerana enda ngatakenca, nggeluh enda sia-sia adi labo kita ersada ras Tuhan. Sia-sia nge kerina pe bas nggeluh enda, adi labo kita nggeluh i bas Tuhan. Bagem Kitab Pengerana enda. E makana i bas kesimpulen ntah pe i bas perbahanen ntah pe i bas pengenen, pengejapen sini ibuatna pe, i bas ia mperdiateken perdalan kegeluhen isi doni enda, maka si oge kita ndai i bas Kitab Pengerana 3 ayat 11 seh 15, ikatakenna, "Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi." Jadi, kepeken i bas enda bagi Kitab Pengerana enda, si mereken paksa si payo e pe, e Dibata nge man banta. Tentu banci enda siperdiateken. Kerina manusia ersura-sura i bas ndalani kegeluhen enda. Janah umumna i bas sura-surana e, banci min e mis idatsa. Banci min e mis ialokenna i bas ia ndalani kegeluhen. Tapi lit siperdiateken i bas perdalanen kegeluhen enda, termasuk i bas kita sendiri pe, seh min wari si je min kualoken ateta, labo ka je sialoken. Je min kami banci jumpa ninta, labo ka kepeken banci jumpa. Je banci ka siperdiateken maka kepeken i bas kita ersura-sura, i bas ndalani kegeluhenta enda, tapi kepeken labo kita banci memastiken sura-surata e seh. banci memastiken maka kerina si nisuraken kita e seh i bas waktuna. E maka, lit sada kesimpulan ngatakenca, kita hanya ersura-sura ndalankenca, tapi Dibata ngenentukenca. Enda me si idat kitab Pengerana enda. E maka man banta kita kerina, i bas perdalan kegeluhen enda, enggo sidat enda ngatakenca bahwa Dibata mereken paksa si payo, uga sikapta i bas ndalani kegeluhen enda. Manusia ibereken paksa i bas ia ndalani kegeluhenna. Manusia ibereken paksa-paksa guna makeken potensi-potensi si lit i bas ia, i bas ndalani kegeluhenna. Lit paksana pe maka lanai ia ngasup makeken potensi e. E maka i bas paksa e lit i bas kita, enda ipersingeti gelah kita pe menghargaisa, gelah kita banci makekenca i bas ndalani kegeluhen enda, seh maka paksa si payo e la berlalu bage saja i bas kita ndalani kegeluhenta. Tapi paksa e si ibereken Tuhan Dibata e, si pakeken janah si dalanken i bas gelar Tuhan Dibata, si aloken me pasu-pasu si mbelin i bas Tuhan Dibata nari. Sebab bage ninta ndai, i bas ersada ras Tuhan, nggeluh manusia je ndatken makna arti hidup, ntah pe makna kegeluhen si tuhu-tuhu. E maka i bas nggeluh ras Tuhan e, si aloken nge kerna pasu-pasu Dibata e, i bas kita makeken paksa-paksa si ibereken Dibata e man banta kita kerina. E maka man banta kita kerina, Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen, lako meteh warinta si pepagi. Jadi, bagi ninta ndai, kerina manusia ersura-sura i bas ndalani kegeluhen enda. I bas ia ersura-sura e, e jadi motivasi i bas ia ndalani kegeluhen enda. Jadi pendorong, jadi semangat i bas ia ndalani kegeluhen enda. Seh maka i bas ersura-sura e jadi pengajuk man bana pe, berusaha terus, berusaha terus i bas makeken potensi-potensi diri, bage pe waktu-waktu si nibereken Tuhan Dibata. Engkai maka bage? Perbahan Ia si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi. Tapi i bas bage pe ibereken Dibata man banta kerincuhen guna lako meteh wari si pepagi, ikatakenNa, tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. E maka labo mamang ateta i bas paksa genduari enda, lit nge manusia i bas ndalani kegeluhenna tidak pernah puas. Kai pe si lit i bas ia tidak pernah puas. Enggo dat sada, ate jadi dua. Enggo dat dua, ate jadi empat. Si luar biasa, i bas sura-sura si bage, si la pernah erpuas-puas, banci ka ngecelus, seh maka turah kerangapen i bas ia. Adi bage situasi i bas perdalan kegeluhen, tentu saja maka i bas ia makeken waktu ntah pe kesempaten, ntah pe paksa-paksa si ibereken Tuhan Dibata, lanai jadi kemulian man Tuhan Dibata. E maka ipersingeti man banta kita kerina, gelah kita banci min makeken waktu-waktu, kesempaten-kesempaten si ibereken Tuhan Dibata rikut ras talenta-talenta si ibereken Dibata man banta i bas kita ndalani kegeluhen enda, si dat ertina maka kerinana e situhuna ibereken Dibata gelah kita banci menikmati hidup selaku anak-anak Dibata. Banci ngejapken kemalemen ate, keriahen ukur i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka, orang yang bisa memakaikan waktu guna menikmati, i bas ia enggo ndalani kegeluhenna ntah pe ulih latihna, e banci kataken dia juga orang yang berbahagia. Sebab lit nge piga-piga kalak i bas paksa genduari enda, bagenda ndai sura-sura terus, berusaha terus, berusaha terus, tapi tidak ada waktu untuk menikmati, ntah pe makeken guna banci jadi kemalemen ate, ntah pe keriahen man bana ras isi jabuna. Seh maka, melala sidah i bas paksa genduari enda, sanga nggeluh tetap berusaha, Semaka nadingken doni enda pe melala tadingkenna, e maka nina kalak, "Melala kal tadingkenna, tapi la pernah inikmatina," nina. Kita anak-anak Dibata, i bas kita, i bas berngi enda, paksa si payo, sieteh memang Dibata mereken paksa si payo man banta. Labo kepeken e sada kehendak ntah pe perbahanen kita si nentuken si jadi mutlak i bas kita ndalani kegeluhenta. Tapi perlu sipergermetken, i bas paksa-paksa si ibereken Tuhan Dibata e, terbeluh kita makekenca seh maka ada waktu bekerja, ada waktu menikmati, ada waktu untuk mengucap syukur. Ntah pe makekenca si kerina pe i bas ndalani kegeluhenta guna jadi kemulian man Tuhan Dibata. E maka, i bas kitab Pengerana ndai ikatakenna, "Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta." Bisa menikmati kesenangan, bisa menikmati hidup i bas ndalani kegeluhen enda. Ada sukacita keriahen i bas ndalani kegeluhen enda. Enem keriahen geluh enda. E maka, i bas si kerinana pe lalap tetap lit si kecapken. Maka kerinana e pe, i bas kita ngasup janah banci meriah ngenanami kerina ulih latih. E pe kepeken si kejapken, si akuken, maka e pemere Dibata kap. E maka man banta kita kerina, i bas berngi enda, enda me persingeti, gelah kita terbeluh ka memakaiken waktu-waktu, tapi kesempatan si ibereken Dibata man banta, karena umumnya kesempatan itu tidak pernah datang dua kali. Enggo reh ia, adi silaluken bage saja, dia tidak akan kembali lagi. Seh maka kedungenna i bas perdalan kegeluhen enda, rusur ikataken kalak, maka penyesalan itu datang kemudian. I bas si lit penyesalen, lit karun ate, perban si inget, la kita makeken waktu ntah pe paksa-paksa si ibereken Tuhan Dibata man banta. Lit sada teman, i bas paksa kami sekolah denga SMP, kebetulan i bas paksa si orang tuana secara ekonomi cukup mendukung, janah banci ikataken i bas kuta ingan kami tading, ikataken termasuk golongen ia ka si bayak i bas kuta bage ia. E makana i bas ndalani kegeluhen, kepeken terlalu manja ia menikmati hidup, seh maka uga atena meriah, bage saja banna. Uga akapna cocok, bage saja banna. E makana dungna rusuren ia hanya berpoya-poya, bersenang-senang, lupa, janah lanai pe tutus ndalani kegeluhenna i bas ia sanga pendidiken sekolah mulai SMP terus ku SMA. Engkai perbahan igejapkenna ada orang tua yang bisa membantu i bas ia ndalani kegeluhenna. Tapi kepeken waktu itu berjalan terus. Seh i bas sada waktu orang tua ndai enggo ka metua, lanai ka ergegeh, sebab enggo pensiun ras si debanna, anak ndai pe enggo erjabu. Kenca enggo erjabu, jumpa ia ras temanna ka, jumpa ras teman-teman bage, kai katakenna, "Di antara kita, aku sekarang yang paling susah," nina. Padahal sewaktu kita dulu masih bermain-main, banci kataken, "Labo aku termasuk golongan orang yang susah," nina. "Kena gundari kerina enggo erdahin, aku lanai bo erdahin. Hanya rumah saja ngenca, em perban aku merenda la tutus sekolah, kena tutus sekolah, kena enggo berhasil," nina man temanna ndai. Ada penyesalan kemudian. Engkai maka bage? Perban ia la makeken waktu, la menghargai paksa-paksa si ibereken Tuhan Dibata man bana, seh maka i bas paksa ia guna harusna banci menikmati kemalemen ate i bas Tuhan Dibata, tapi inenna la ialokenna kemalemen ate, rikutken ia tidak menghargai waktu, karena waktu itu tidak kembali dua kali man bana. Bage man banta kita i bas berngi enda. Aminna pe i bas paksa kita ndalani kegeluhen enda, Dibata si nentuken paksa-paksa si payo man banta, enda ngatakenca gelah ola i bas ndalani kegeluhenta, kita memaksa diri, ntah pe memaksa situasi, ntah pe memaksa Tuhan Dibata i bas permohonen-permohonen ntah pemindon-pemindonta i bas ndalani kegeluhen enda, rikutken sura-suranta. Tapi kerina kita berusaha, kerina kita berupaya, tapi Dibata si nentukenca i bas perdalanen kegeluhen manusia pe. E maka man banta kita kerina, kitab Pemasmur, kitab Pengerana enda ngatakenca maka kueteh, e maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap, manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si bahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Jadi situhuna sura-sura Dibata, i bas Ia enggo ncidahkenca paksa-paksa si e man banta kita kerina, e situhuna, e me gelah kita malang man baNa. Kepeken kita sendiri pe labo lit kuasanta menentuken apa yang akan kita capai. Kepeken kita pe labo lit gegehta guna menentuken waktu e si harus kudatken, ninta i bas ndalani kegeluhen. Tapi kerina e, e me i bas Dibata nentukenca i bas paksa si payo. E maka, i bas kita menyadari, i bas situasi perdalanen kegeluhenta si bage bentukna, maka marilah kita tetap sipakeken paksa-paksa si ibereken Tuhan Dibata e, i bas kita selaku anak-anak Tuhan Dibata, alu malang man Tuhan. Alu nggejapken maka kerina perdalanen kegeluhenta, kerina i bas isi doni enda, e lit i bas teruh perkuah, dingen keleng ate Tuhan, kuasa Dibata si erdalin i tengah-tengah kegeluhenta pe. E maka man banta kita kerina, tandana pe kita malang man Tuhan Dibata, marilah sipakeken waktu-waktu si ibereken Tuhan Dibata. Tidak ada waktu yang sia-sia, yang terbuang, dan percuma. Tapi kerina banci sipakeken, e jadi kemulian man Tuhan Dibata. Teridah pe i bas kerna ogenta ndai, e me i bas kitab 2 Petrus 3 ayat 8 seh 9, je maka kepeken cukup jauh perbedaan jarak bage 1000 tahun seri nge i bas sada wari nina. Banci sibayangken uga dauhna i bas 1000 tahun ras sada wari. Bagem kepeken banci siandingken dauhna i bas perukuren manusia pe, perbedaanna pe. Maka waktu i bas manusia e, e me 1000 tahun, kepeken i bas Tuhan Dibata banci kataken sada wari ngenca. E maka man banta kita kerina, marilah silakoken sikap hidupta bagi siidah pe e me i bas invokasiota, e me sinibahan sanga Yesus bage pe ras Maria, i bas paksa si e reh ndahi lakon kalak si erdemu bayu, idah Maria, maka kepeken i bas paksa si e sukut enggo kekurangen anggur, lit persoalen, lit permasalahen, mis ikataken Maria man Yesus. E, kita pe bage. Ada masalah, ada soal, teruslah kita ngata man Tuhan Yesus. I bas kita ngata man Tuhan Dibata, i bas kita mpeseh sura-surata man Tuhan Dibata, labo banci sikataken, "Ini sudah pasti hari ini diberikan Tuhan," bage. Tapi siperdiateken ka, bage nina Yesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu," nina. Berarti kita meminta, sisehken man Tuhan Dibata, Dibata nentukenca paksa si payo man banta, si mehulina iberekenNa man banta i bas ndalani kegeluhenta. E makana kewajibenta, tugasta selaku anak-anak Dibata, tetaplah kita malang man Tuhan, mindo man Tuhan Dibata, ngata man Tuhan Dibata, endesken man Tuhan Dibata kerina perbahanen ras perbeben-perbebenta pe situasita, maka i bas paksana e kerina isehken Dibata man banta kita kerina, tanpa mengabaikan karena waktu-waktu dan kesempatan-kesempatan si diberikan Tuhan Dibata man banta i bas ndalani kegeluhenta. E maka, marilah man banta kita kerina, tetap kita siperdiateken waktu-waktu si iberiken Tuhan Dibata, seh maka tidak ada yang sia-sia dengan berlalu begitu saja. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, katandu ipersingetindu man kami. Maka kepeken labo lit gegeh kami, labo lit kuasa kami, guna menentuken kerinana pe i bas perdalanen kegeluhen kami, tapi kerinana e me kerna kuasa Tuhan. Tuhan si mereken i bas paksa si payo. Kami ersura-sura, Tuhan si nentukenca. Tuhan, pegegehindu tetap kami, pengasupndu kami, gelah kami tetap menghargai kerna waktu-waktu, paksa-paksa si iberekenndu man kami, alu tetap makeken si kerina jadi kemulian man bandu, teridah pe kami tetap erkemalangen nandangi Kam. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah ras-ras kita kerina siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh bujur si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakun kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundul kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh nge Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka man banta kita kerina ibereken ka kesempaten guna nehken persembahen pengataken bujurta i bas Pekan Penatalayanen si peempatken enda. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngelesken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21, "Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga." Iher kita ngelesken persembahenta sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 420, ayat 1 seh si peteluken, ibabai song leaderta, ras kita rende. Endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami megegeh, talenta ras kiniteken, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipemuliaken. ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas pasu-pasuNdu nandangi kami, kami tetap berekenNdu gegeh, kesempaten, kengasupen ndalani kegeluhen enda pe. IberekenNdu kami pe tetap kecukupen i bas kerina keperlun kami. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin si iberekenNdu man kami, ipepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami. AlokenNdu Tuhan gelah banci min enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, man kami kerina jabu-jabu anak-anakNdu enda Tuhan. IdahNdu kap situasi kami kerina, idahNdu kap perbahanen kami kerina pe, baik selaku bapa, selaku nande, rikut ras selaku anak-anak pe. Tuhan, berekenNdu kami tetap hikmat, kebijaksanan, pengertin ras kepentaren pe, gelah kami tetap makeken paksa-paksa si iberekenNdu, waktu-waktu si iberekenNdu, la lit si isia-siaken kami, tapi banci kerina ipakeken kami alu tetap erkemalangen nandangi Kam. Semakai gejap kami, maka kerina e Tuhan mereken paksa-paksa si payo man kami kerina. Bujur Tuhan, i bas si enda ertoto kami man baNdu pe, e me man kerina kekelengen kami si nggejapken pinakit bas daging kula pe bas paksa gundari enda. Kekelengen kami keluarga Bapa Putri Sembiring, bage pe kekelengen kami e me Jepri Adikin Tarigan, bage pe kekelengen kami kerinana Tuhan, Jason, bage pe ras si debanna si la singetken kami gelarna pe, tek kami kerina Tuhan, enda idahNdu, janah iperdiatekenNdu bas ndalani kegeluhenna. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tetaplah berekenNdu gegeh, tetap berekenNdu kengasupen, dudurkenNdu tanNdu si melias man bana, semaka kerina kekelengen kami e pe mis ia sehat, mejuah-juah, dan gegeh kemalemen ate si reh i bas Kam nari. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu pe, gelah kami kerina anak-anakNdu, jadikenNdulah anak-anakNdu si tetap malang man baNdu, Tuhan. Aminna pe melala gundari enda perbeben-perbeben si iadapi kami, melala nge enda rungga-rungga kegeluhen si seh nandangi kami, tapi kerinana e kami tetap malang man baNdu, Bapa. Bujur Tuhan, i bas gundari enda pe mindo kami gelah situasi bangsa negara kami enda tetap Kam si ngkawalisa, Kam si mereken hikmat kebijaksanan man kerina pemimpin-pemimpin bangsa negara kami, alu bage bangsa negara kami enda pe lit tetap keadaan aman, damai. Bujur Bapa, i bas enda kerina tek kami, kuasa Tuhan kami Yesus Kristus tetap engkawali dingen ngarak-ngarak kami kerina. AlokenNdu pertoton persembahen kami enda Tuhan, isehken kami bas Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari sisehken perpadanen ras Tuhan i bas pekan penatalayanen wari si peempatken enda. Turang ras senina, tangkas man banta maka kerina paksa-paksa e reh i bas Tuhan nari. IberekenNa man banta lako nerusi kegeluhen i doni enda, janah sura-surana gelah kita setia man baNa. Erpadan aku, Tuhan, tetap erpenggurun man baNdu. Kuergaken wari-waringku alu malang man baNdu. Tep-tep kesempaten e meherga, sebab banci saja labo reh e dua kali. Kupakeken tep-tep kesempaten ngelakoken dahin si mehuli, si encidahken kemulian Tuhan man kerina si nusurku ras kelewetku. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, ayat 1 ras si peempatken. Segedang-gedang geluhku itemani penebus, labo kai pe lit si kurang, adi Kam negu terus. Dame Surga lit bas aku, Ise kena bangku kegeluhen jadi senang, nai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku ia si ngkawalisa, amin kai pe reh man bangku, aku ijagaina. Iteguna tetap tanku, iban keleng atena. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me ia. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami terus ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dalani tep-tep paksa si ibereken Dibata man bandu, setia dingen malang man baNa, sebab Ia ngaturken si mehulina. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur Bapa, bas pendungi sebab ini tekanken ata layanan demi si kompak enda. Maka Tuhan, Kam dage si tekanken kataNdu Tuhan, gelah kataNdu banci jadi kenangan kami. Kami dalan kami. Bage pe Tuhan, kerna pendeta kami si enggo nehken kataNdu, maka Tuhan, Kam memberi kesehatan, Kam memberi kepentaren, maka bage Tuhan tetap bebas kembarken kita si meriah. Enam, bas pendungi kebaktin kami, ya Tuhan, mari kami ngataken bujur. Reh kami erpalamken Anak Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.